Mój dziadek dał mi psa, pies ma 4 łapy ma. Normalnie mówiąc, nieprawda jest. Mój dziadek dał mi psa. Wale, no mówisz. Martelika, śpiewaj. Ma delikatny głos. Bardzo czuły nos. Martelika śmiesz. Ma kilka śmiesznych łat. Niewiele. Niewiele liczy lat. Puszek powróżek, puszek pąbuszek. Bardzo lubię cię. Przyznać co muszę. Puszek popruszek, pąbuszek. Jest z międzinami. Pijacy Nic. Wystarczy tylko, że się poruszę. że cię poruszę. Zaraz przybiegł, Zaraz przygrzewam, by ze mną by być. ze mną być. Super, piątka. Śliczny misiu.